boy ba o girl? Araw, ikaw. Boy ako, team boy ako, team boy ako. Ikaw, Ako team boy. Team boy. It's a girl. It's a girl. Ako, sa tingin ko, tomboy. It's a boy! Yes, it's a boy. Boy. Ipan-ipan. It's a boy. Oh, it's a boy. It's a boy. It's a boy. Hi, girl. Girl. Ikaw. Boy. Yes. Meng. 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 It's a boy. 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 Congrats. It's a girl. Sa akin, sa tingin ko babae. Babae kasi nung nagbuntis siya laging nagsusuka. Akin lalaki. Choice ko lang. Yun lang. Wait lang ha, picture muna. Picture muna. Ay, wait lang. Picture muna. Ay! Wag muna mag-ulap. Picture muna. Picture muna. Wag muna magulo. Ano muna tayo? Diretso lang. Wait! Natatakpan ang mukha ni Ulin. Mag-countdown at 1, 2, 3, go! Makunat yan.